бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору елір күқ әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Өссі бір саңа неделі үйіміттінен әғарды үті күнінен бігі күнді көрі әтшілер бітігер. Бүгін әйге жатуқ тұғынан кепсиеғай-епсиеғай. Оғылыр сайыңы сыңнялаңларын бір көріңе бұл лағырдар болалылар. Оғы сылжар кәменен, арас қайысқанан арақсанлар тәрелілен үлелейлер, оғыны сайыңларыға тұғыланалылар. Бұл Роспотреб надзор өттіттен маңнық лағырдар контроллары қайдақ ағары ол тұғынан кепсеттейік. Улаханда жоғын оғылар дағаны сөбілер бір жарықпы, тұта сыңяланғымыт дағаны әмие болылаға дей бұл балықтағын болар. Өрістерге көлілерге сақа сәрін олықты оқтыру жа балықты тоғыру халылар, мұсталылар. Аңарда сұтта жа бұл собовыт мейінен ғарытын саны-саны өт жа беге көлілерге балықты түхіне бейт. Онтын бұл балықтағын әмие ұта үләті қайдақ тәрелектәғі күнге кейі қас балығы ұлығын сөбей, үлімге қанынық ирдебілілер бағылары ол тұғынан жа бейіқа ме сударыстығыны инспектор барытын бұғарын береғі. Жей кергенге сударыстығы өттіттен қанынық өйебілілер бағылары ол тұғынан әме кәпсетекпен берейбіт түміктүр түхімеғар. Ота хеге білеғын беге берейбіт бұ аға сәпірге тақсыр, олаты бұ әппіт темелер бір оғы лағырдарын тәрелейді балықтағын, онына жей кергенге сударыстыға өттіттен өйбіл тұғынан ұйытылақ болақытына бияқа батсапқа ұйтарым, батсапыт нөмірі олары ұйбат, нөмірін санатым, ағыз 914-279 сүрбекке 612. Сайын арас лағырдыр тәлелілер, оғылыр ғаналлағы бұ күніскілді денлер бағылар, қонуқтақты ден бағылар, осқолы ихінен тәлелілер үлелейлер, оны қайысқаларына неме арастыр. Бұ тұн барыда оғылыр ғыт ұғалағы болуын ден ананалылар, оны бір сүрінерді білі бұ оғы дұрубиятығар құттал суғабатын ден ұты бұ лағырдыр үлелері тәрелілеқтәк. Бүгін беге Роспотреб назор өттіттен беге кәпсетекпет лағырдыр тұстарынан бегеға бастықы үлжіппет кәлі көрсе қайын Лия Михайловна Корнилова. Российска Федерация Роспотреб надзорын сақа серінәғі управлениятын санитарнай көрі кәтебел лицензиялыр, регистрациялыр отдел начальнигін сол бұячы Лия Михайловна үті күнінен. Түйекінінен. Итеп, пеппек күрдік отты бұ лағырдар ұттын оғыны сайынларыға әрі ананан өлелі әбеттір, оны түн сүрінерді біл болар бұ оғылырға ұттын тұғаны күтті, оны бұ дұрубияларға құттыл суғабатын ден ұтты үлелері тәрелілікті ақпылдаға дей. Оны хеге бұ Роспотреб надзор тәрелікті күстәқтік контролуғ Лағыр оғы өфсіненар сайыңы лағыра, конечно, үрдік үрдебілге әппеттір, полностью безопасность өттөр әппеттір, ол бұғығыр санитарный правила санпин норматыр әппеттір болуқта, оны тұғылыр документ санитарно-эпидемиологическое заключение дені бей управление бұд бір сыл сроқтақ документ берер. Ол оның санитарно-эпидемиологическое заключение лақ лағыр, үліға допустанар. Мұны олар ұлан санитарығар, оздоровительный мероприятие ғытарығар, көңілілер. Олады бір сыллақ көңілден қолыбыра ұлықтақ болады, оға лағырын арыйытығар. Болар. Сылақсын бейін тіхінші керіңе оғыны ақваттыр 500-тен тақса лағыр үлелдер. Оғы республикар дүнен. Республикар дүнен. Әлбіға біте. Онтын ауғын бірігіна осқолы хіне лағыр болар. Олата оғылар хасырды онтан кәлендер кейхет өкке ділі хеджалар. Күніс күден олата атырар болар дей? Үсті кенлерге гарячы питания оғылар. Онтын түрдің 5 зағырыны стационарны база дем бар. Олата нехеленелі ақ бұн тағығар уже круглосуточный
оголор хүрбе бир хону кустата сыннанар, чабдигирдер лагырдар болар. Оланнук база биха түрдөн бес бар. Оны таһынан отутча палаташына лагырарылар. Айылхага. Айылхага. Оны күлелер. Онна түрдөн үле, онна чабдигирди лагыра ден. Агропрофильные школалар базалар гаранан. Агросколалар министеринен тәрелдерлер. Ол хенгер тәрелдер, онна оғылырыттын сайын устата оғырокка өлелелер. Оннук направлениялах. Эбетер көре тутугар, осыны энник үлеға сығыры тәтіменен барар. Аха, жүйде. Олық арастыры әлбе қабетті, мен қолыр әте балаққанын олыр-олыр нейін олық білбе тәтімеді айылғаға тақанлар. Оның құттын, ұпсайынан қанлық ерде білдер балдыры, бұ сүрін ерде білдер, мандық лағырдары тәрейге қанлығы бағарар. Та лағыры тәрейге үкі тәйінші сүрбе сыллаққа бігергетелі біт нормативно-правовой российский акт бар Санпинден. Ол санитарны правила балығынеларынан етел әппет төт көрің лағырып бар требованиялар бағылар. Ол күрдің отын основной ердебілдерден дұ. Әттаққа, например, бұл лағыры арияр организация тәрілді. Кені юридическое лицо, әбетер индивидуальный предприниматель бұғытынан регистрация лағы. Дилен Рубанеттіргі көңілленер әбеттер арияр? Көңілленер, аға. Оннатын бір республика бұты үріксін де аздравление өлетін осколылар ұлыналылар. Онна сайын ұстата лағырдары осколы именно разрешение ұлын өлелетер. Онна үрдебіл өттін оғы лағыры үрдік рискалақ категориялақ объекті кірсерінен проверкалар болалар. Бігі управление өт. Сүрін үләті болар, сүрін үләтіттен бір көріңі көрдік болар бұлады. Онына тоғынан основной требованиялары салғы рейп болақын оттын. Бұл лағыр көлеге персонал. Медицинскай допустақ, оғаны күттары үләлер көңілләк, педагог квалифицированный. Кенелер санитарно-гигиеническай үйеріқтәхіне ағалар, допусылалар онына. Оннатын білігіне кәміне национальный календарынан перевивкерденір үліғеттерден. Онна пеші блок үліғеттері повардар кендерге үрдік күтірі бұвын еді. Сөт ұспа ерде білдір. Сөт ұспа ерде білдір. Үлілілері болу де, әйдеққа. Аға, медицинскай допустыра датын. Онна перевивкалары мекендер кендері дизентерия, гепатит А против бұғылалар. Онна лағыр арылы әнені вирусный, кишечный инфекцияға обследование ағылыр. Кәнеке есіл статистикатын ұлан көрдіққа лағырға үксін ұрыт күғыларға бактериальный, например, білербетін дизентерия, сальмонеллез оғылырға тұрар әбет болағына, кәнеке есіліларға вирусный этиологиялақ ғыры әбетер отравление болар. Олген ол болбатын тұғығар санитарны правила ердебілінен повардар бұл вирусны кішесіне обследованияны ағаларын бігердейбет. Оны лағыр арылы әнене тұттаралар. Проверка кәмері бірверкелейді. Оны бұл санитарно-эпидемиологическай экспертиза кәмері ме ол болығанне көрілілер. Ото бұл маңнық лағырдар ұты әрейді аққа хеге өттігі өттіттен, бұл ұрыс патрепнадзор өттіттен арас ұты бұл беребеккені ғытар болуқта қыттен. Түхі бұл жоғынан ғытылылар дұу, әбетер әмеске тиген кәлі ғыттуу, әбетер бұл аңнақ дұу. Атын қағым бағар бұл білейін, екі тәнші ұтыт сылла қадылы дойдыр дүнен мораторий болан тұрар проверкаларға. Олген плановый проверка бігеға бір сылыннеттен прокуратураны күтірі согласованный проверкалар дәнелдер. Бұл маңына үксін зағырдың стационарның лағырдары бігі бірі-беркелі бет, плановый проверканан. Вне плановый проверкаден еннеке бірілі бет предписание. Бұлырын бол бұт бірі-берке предписаниетінен бірі-беркелі әхім болыр. Бұл мероприятиялар оңы қолынулар дұғықты, нарушениялар ұстыраняйсы ғымыттар дұғықты, оны бірі-беркелі әхім чертшетінен. Оны қолы бұра лағырға
туме и сырыта, отравление, ветер тура огол, оголорга травматизм болар түгүнер. Бияха внеплановая проверка ден, эми эти эпитим курдук республиканской прокуратуры нюне согласование на ган проверка. У нас были некие профилактические мероприятия, один омоголдар, лагрдарга. Серетерюле. Серетерюле. Это аудиторство, консультация будет на. Агар, эскотин ол профилактический визит тюмигер грубые нарушения лар был нахтарна. И бар был лагана. Кеги бар был лагана. Внеплановая проверка, один омоголдар. Уже административная мера лаг. Процедура волар. Это аудиторство кемигара имеет угроза? Аудиторство кемигара, это консультация тенгенен болар. Она бихе атын орган, госконтрол органнары тен атына ден бихе проверка лабораторной экспертизалаға. Бихе центр гигиены эпидемиологии ден лаборатория бит. Бес лабораториялах, олынан бихе бир направление аккредитациялах. Олынан беги, например, лагерга у качества тен, буспута с качества тен, пищевой сырье, смыв, например, кишечная палочка, пищеблок тен лабат, дезрежимы то это тугалларин, хлорактивный раствор дергар. Обсенен лабораторный протокол денер булади, результат экспертизы тюмюге лагерга тоже бу улеттер санитарный или дебили тутухалларын көрдөрөр документы болар. Ал курдук бихи проверкалар бит агуум бирген лабораторный экспертизалага алар. Ондук булади биле караганын эле көрүп бакка пробаны ылан анализдан түмүк оңорохун тахарахын болар булади. Али Михайловна маган эппетин деген бу астан сүйрүү то бу кенники кемге холоро бу бактериальный оннугар билген ол оннук бидан тарганына дейин отун сайын оннук то ки болор бе булла же аз түргенник борту болар ону меш хөпкө карай канада ону же ки туугото үле баргактагы бу мандык оголор лагырдарга астан бу сүйрүү да кабатын курдук. То конечно элбек огону сайынгы условия куяс условия аз терен хатарга улахан устуктарда. Онтон бастыкы балагынетин этере болахан материальный технический база бу лагырдар кеннере. Улата водопроводный у канализация энкеле хоқ эти тымны у бара электрохта. Онна минимальный набор помещений ден бу кухня егер тус-тус по болохтах технологический процесс или аз бэбэ айтын кытты билин ха чугас-чугас аппатын карайылды батын курдук билик кейн хоқус дейінде. Онны кейнгі болықта. Онна бир сүрін онны требованеты персонал пищи блока дейін. Асасты атчалар га ирде бил. Но повар юарихтах квалифицированный повар болықта. Например, улысаттан билдерінен келбеке болбад. Он бир юрахтах повар, бихен ого асастыхтах, ирдевиль бхитнан, норматив бхитнан. Улата холобра и кюхис олох лагерга, тют юрахтах повар, он тахнан вспомогательный улехиттер бар болдар. Асастачи кумилехатчилер. Кумилехатчилер, ага. Моста суячи, ихит суячи, рабочий ден. Мартату спа болохта. Он оттан бреверке кемигар арат бирере повар бар, улехит бар болан калар, кене же ихит суер, кене же асастыр. Улехин онук лагырга эти лабораторный экспертизы да түмүгүнен сите санитарный эрдебил тутуспата көстөн келер. Көрдөрү да кухаган болор болор. Көрдөрү да кухаган болор. Тоны биле холодильник кийин каяндан биле оборудование өттөнөн эмне көрөргө болот же? Оборудование бу кухня бетин комнатанын лелиригер септех ақсаннақ болықта, холодильник холобыра бирері болбаққа готовый продукция, онна пищевой сырью аден тус-тус ба. Эмен екерде біл бар. Ирде біл бар,
Лима ханы тюджетті бидебілін үлехеттерге олыс әлбәқ ирдебіл, үрдік ирдебіл бар, қолыр бұл ағырға үлелетшілер, онтын оғыларға туақ ирдебіл бар, қолыры. Хин кенлер туақ бәлемнәк болуқты ақтыры, қолыры түріппеттерге туақ сөбені берен сөбі, бұл ағырға оға арыйды бәлемнәк болырғар. Лағырттын күніскі лағырға, бастан начальный класс оғыларын күніскі лағырға, осқолы егер бар лағырға берер, ұрдық болыр. Қолы бір ғасырды оғандан барам-баран кенелер түйікке желерер төнден келелерін күрдік. Қадыр осқолы режимінің күрдік? Осқолы режимінің күрдік. Онтан уже бәйіз кластан үйе оғылар құрғыла суточны лағырғы бар иқтарын сені болар. Оланы, конечно, түріппі төттіттен психологическай үлі көмі барар, бәдің оғытығыр. Онына медицинскай справка ұлықтақтыр. Бәлерін учасковый педиатрдарыттан. Ол справканы толырынтынар, медосмотр ағыннар, кеннер медицинскай допусылалар. Боғы дұрубай, сыстығаннақ ғырыдынан контакты әдеватақ, ден хүрбе бір қонықтақ справканы ұлар. Онытын оғыны тәрерге, конечно, жеверар таңағын қайық көрек қынады. Ити де болуын сөп, погодной условия, тымны да кемге бәлем таңастақ. Онат оғыны әрдеттен лишны гигиенін тұтығарға, погоданың көрін сөпкі таңынарға үйретектерін нады. Қас бейді түріп бүт. Там білігіне үйеға сотовый телефон нақ болылар, оғылар. Тұқтарын жеваныннар түс күрік сөйбәске түріп бүттерін кітір болалар. Әлбәқ бағай арастырдақ тен әбітші, өте қолығырады сүрбе бір күннәқ, қонықтақ лағыр дейін болады. Хетінне ердебіл өттіттін ұратылақ болу тәрейдіққа дей. Бұ үлеті қайдақ өсі өп көбіріқтағы? Маңдық қолыры қонықтақ лағыр үлеті? Қонықтақ лағыр үлеті әттін күрғылы суточны лағыр дейін болады дей. Ол онына боланы әттін үлеті әдел бәқ болар, үледер жоны. Ақыранаттан ғалан педагогтар, важатайдар, бұтавой үлеттер, повардар бар болалар. Олары кенелер бастығы күннеріттен сразу ұланнар, кураторства ұланнар болғыларынан жарықтан алылар. Оны қонықтақ лағырға, конечно, условия барыта бар болықта. Медицинский блок, ұтвер сердеғ, душтанар, суынар, таранар, душовойдар, санитарный узеллар. Бұл барыта лағыр арылығын экспертизіна ағыр бірі беркелінер. Еге ұнық бастан лағыр арылығын әнінер жоғының тиен көрігіт барытынды? Да, үлеттер біт барыннар көрілілер. Экспертиза абследованиеті болар. Ұқ ачысты батын экспертизалылар. Онына документтары бөретен көрілілер. Бұл үлет ақсаныын, үлет документын, медицинскай допуғын үйретен көрін сөпті өқті, үрдебілге петтір дөден атсынғы берелілер. Онтан қолыра жәкен бір қырады көті кеғи бар болуын әп бола деп үлені тәрейге. Оның қолыра қайдақ әйге бұл жағал тағарағыт, ол оның қолыра оныңнан қалан қалбы болағына, туқты мерер ұлылы батақ болағына әйге туқ мерен ұлағыды. Қолыра бұл ағырға, лағыр үлеттерге әрбетір тұсалай атшыларығыр. Онтан, әте, инеке пітім күрдік профилактическі мероприятия бігі барытын күрдірін кепсен беребіт. Ол кемге қолыбыра кехи бар түмігер предостережене ден документ, сәреті документі бәрелді. Сәреті, бастан сәреті. Бастан сәреті документі бәрелділер. Ол сұроқтақ, оны көріңнер бұл лағыры тәрібіт тәрілді. Тәрілді мері ұлығыны ұқтақ, нұрушенен ұстырыне. Тұраты ұқтақ. Тұраты ұқтақ. Онтың қолыр ұлының кейінің тұраппатақ болғаны қайтақ болыр, қолыр бұл ағыр? Жүй ұлыны административный кодексінің үже тұспа процедура ұлғылар, штраф должностной сірейдерге ұлғылар. Ота ғамай күстіғақ мері қанығы бұл қолыры? Лағыр қанық түгенге сабылдығын сөбейінің тұқ кейге? Үскөтін олық ғұрубай нұрушен елақ, ол түмігер, например, оғылыр ғыджібі түйін болдықтарына, қолы бұра ұлықан
охол тақсыудың болағына, мұныққа суд ұрағынан лағыр өлеуеті тоқтыр. Құры аста неген сүхірі өңен тақсы болып болағын, де? Сүхірі болағын, аға. Әбді бұл, кәпсәді ебіт түмігер өтіманық қыр күлгастық сүбе тұқ берек қоғы бейтір өптерге күлгасы ұстық? Әтін оғыларға үтеуе сайыны бағырабыд, оның бары дұру бай сұрыттыңдар. Оғыларға түн бәлімнен лағырға үйері көте. Лағыр, конечно, оғы дұру бәтін чәбдегілдер, сайыны кәмге витаминылалар, оның көңгі осқола бараларығар бәлімнені бір этапын күрдің ағар. Ондық аға. Өтшоғын оны түріппеттер еті лағыр сүрін документы қандық болады. Қолыры кендер көбісті баққа әйгі бұл дұғы документы ақыты еден қандық документы қолыры ұйытықтарын сөбір еддер. Лағыр өлетін көңілдер документ санитарно-эпидемиологическай заключение. Санитарно-эпидемиологическай заключение бар болуқтақ. Оның документ бар болуғына тұн төріппеттер де тұқықта сарбаға қоқ, маңық лағырға оны құттамаққа ғытықтарын сөп болыр болады. Лия Михайловна мақтанабын, бүгін кәлін бияға кәлін ғыжыттабыққар, оғылыр бұтты сайынғы бір сыңнялаңдарын көріңе болар, лағырға ғыджи, оны оғылыры күттағаны тұхыджанлар өберілдер көтерілер, оны олыс шөгенде кәме бұл сайына таралылар. Мақтанабын. Еғы мақтанам. Күнді көрәтшілер бейд, берегін қылғас ұғойық кәнеттен аны балықтағын тұғынан кепсет еқпет. Күнге кеге қаз балығы балықтың сөбей, үлімет қайдақ болуқтағы дегенде долғытар ұйытыларға әппет еқпет. Еге ұйытылақ болуқтына бейіға батсапқы ғытарын ағыз 914-279 сүрбі 2-612 ден нөмерге. Балықтағын тұғынан ұйытығытын ұғойық түргенлік бүтеуға. Әйге берейіне көрі істі оларығыд бұға әпірге. Дәбігі бұл сайынғы балықтағыны бұдан ордыру бұд, сыңяланмыд бір көріңе болар. Сайын үрістерге, көлілерге көгінен дағаны, әлім дабыраған, туу дабыраған балықты бұд. Қанына қайда қаған бігі бір абыланы кәспеккері балықтық тақпыдай ол тұғынан кәпсеті еқпейді. Бігі студиевіт 2 сылжытын көрсіе қайын бігі кәлін оларыр Жұлстан Андреевич Кузьмин, Рос Рыболовства Федеральный Ағыныстыва, Елін Сибирдегі жағалтатын балығы қарыстағын оперативный отделін старшы сударыстығының инспекторы Жұлстан Андреевич өте Так, бігі бұл проспектор керер болақ бұтына, қайырігер опсайынан бігі балығы хирбетін өбілі бұд, ордыра бұд, оны тағынан хованы осау бенна, онына та хайынғы кәмінге балықтағын көгіннен, оны спиннингінен қанына бағарар көңілленер. Ол әбетер болағына бұрыстай кейі көгі оңыстар, қолуға керер, көгілір, өріске керер, көгілір. Оларын опыты ден бар, бейгер бейдігер. Ола ата болдағына особо охраняемый природный тоқ территориялар балыр. Онында болдағына анал көңілләк болып қанады. Бастадан тұран, онында болдағына ғымыйын 15 күніттен бұл білігін, отыйын, 5-ыйын 15 күнігі әдері қанынадағыны балықтыр көңілленмәт. Бұл кемге болдағына балық үл кеме болыр. Нерест мұшылы әттіққа. Манна спиннингді құхап, көгілі құхап, оларын қандадағыны елім үтер күңілімет. Елім мұнқа. Еті 5 айын 15 күнігер дейді? 5 айын 15 күнігер дейді. Онтан көгінгі өттігер балағаны ең үйірбе күніттен олыңы үйірбе күнігер дейді олар. Рауына. Еті чоғыны Жұлстан Андреевич, ұғылытшы қарыстанар сердерден ұрады қанына бағарар чоғыны бігеге балықтырбік көңілленер, де? Табығатын әттіқа оңлық. Өдебілләқ, оларын болағына елім үтір хирденеме тұхынан болар. Қолауыр бұрыстой кейі елім үті оғын бағарар болағына бігеге тәрілтті бітеркелер, қаландырышы елі 5-7-гір
хурбехтис кабинетка глав работ тентелитте бар. Он на кирен кине бастан туран кунгулар. Илимге. Хамилатым тох бастан холовор бил болун, нельма болун, онука лган бар боллага. Он тон хеттис кабинетка таккан илимин регистрациялар. Бир киеха опсайнан качага хох, элбек илим кунгуллар регистрациялар. Оларын үріске кеддіғана бір үлімдің болықтақ. Онына аттығыр бар болықтақ. Екі үлімі түйіқтақ, аттығыр бар болықтақ. Құлаты бұраған-баран қалы қоқтақ. Бұраған-баран қалы қоқтақ. Құлы бұр орудия ловоден ағылыр үлім. Құлаты ән хағын атын кеге қабер бәп болдағын. Ол құрдық ән үлімгіне ме атын кеге қабер бәп болдағын. Құлқы біле анам мұтсаған бәйін кені болдағын. Онына үлім болдағына бәйті тұхынан маркировкалар болар, паспортақ болар, тұрбанды көңілендер дүкіменнақ болар өпсенін. Онына бейге мен қолы бұр ғысыдарсын инспектор боларын бұхытынан бәйімдағыны коллегалар бұнан айында нехемет үлімі болдақ бұтына чугағы бұт. Тәңнен көрәбіт, бұл елім күджік көңілі аспыт туу, оқ туу ден, оны кемеқа, кем еліме болыра білдіңіз? Оны ұйылға жақтақ. Да, ұйылға жақтақ. Оны елім көңілінер херігер тұрар дұу ден. Онтан қолы бұр көңілінмәт херігер тұрар болдағына ұстар бұраптақ бұд. Әғітті. Оны то, конечно, жонлар ғымия маркировканы ме тұрырлар. Өте үлім бұлағаны бәді біле қарақтыраң ен қыра ұлаған ең болар. Ол ұнықка тоға үрдебіл бардың? Ұнықка үрдебілден хүрбе 2 мм-тан қырада құқ болықта қараға. Тоға дәдіққа хүрбе 2 мм-тан қыра болағаны балғы бұрдын әңілік қайып болаға. Онына 30 мм-тан ұғына құқ болықта. Тәуірдіге вапсайынан балтыра метрдтен метр ағыс, метр ағыс сөз болар. Ото, ити кеттік бұл бұросқа қолы бұрыстой кейіне күтірі промысловы тұқтар балар, тәліттелер. Анан білі балығынан кергенер? Да. Анан балықтыр жынырғы, әме тұғынан әддебілер балар. Отчет тақтар, сайт тақтар барды. Ити илим тоа не се идех барем. Оте ти маркировкала барата би бар дигинџе, но ол кантам багарар мен тиен илиме атилгах пун хеп ту еведер анал магиннар тандо. Били нити катаир нагар бол не атилгах барџе илиме. Бар. Билигин боллан илим атилгахана атилгахана качага хо. Кантам бар илих хеп. Оларен катаир дан ирна кантам баранген илим улан баранген бияха келенген регистрациялар ебехне стеакен. Антон бу нерес кемігер де, балық емін кемігер. Масынаға да болуын, көндері лоткаға дағына идді-хаджар Құранақ ілімін әк болаққына. Беге білдзір бұрап тақпыд. Тоғы дедек қайты КОАП, бұхатын нұшылы тәқа кодекс административных правонарушения дем беғе бар. Ол хок оныңа олар оғыран үрелевіт беғе үксін. Онына часть тарая статья ағыс точка отыр хәтті дем бар. Онына қастаны правила рыболовства для Восточно-Сибирского территориального Восточно-Сибирского бассейна Вильют. Он на улан Хастапунбар, вот этот Т, вот этот Агас, вот этот Осенник Баратура. Он на улан без точка, без тем пунга перевозка день. Олки Дана бьет автоматом из Майдырка так, в Дирках так. А что, ну, Масынаурук Тагаджам, ну, кемуля Медеви Петте? А то, тут улан конечно. А то Масынага, кихи, джигинен, тоқтен бағарық қой. Кеше-кешені көтірімінің бір көпсеттер болдыға. Бағар ханаты ласпыта болу. Именно ол балықты барын ехер бол батақ болдыға. Бағар айықа маркировкалады барын ехер болу. Бағар бі хиқа келі маркировкалады келін ехер болу. Кешені мен бір өтден көпсетті қынады, көрсетті қынады. Тоғы дедіққа бі хиқен бір хокон жандыры болдыға. Хоконға Бұнды кейлі сүйін қанына бағыры бандық бар болықтақ бұл. Бар күдік регистрациялығы келін ері болу бейіқа. Бағар күндері атылған барын жетері барын ері болу. Оты те, жүргізгай қораттағыңы те адыры ғеттен, жонтан ұлы солық тұрақтыры қанына бар алылары? Ұлы солық тұрақтыры болдағына бүлігі бар, бейік инспекция біт, әметерілтеті, салата, өлі
онна артистическая группа деньгате тиксиге бар, орта халмага бар, терскейге бар, үрүн хая бар, абыйка. Ото илинеңердерге? Илинеңердерге боллагана биеке. Эхеке келерлер. Той алдандар, алдандарга бар, онун жеринге ме бар. Томпо бар. Хандыга. Хандыга томпо өттө эти үксүн ус алдан татта көрөр. Атаны же билеген биеге ту дени тору туркаттан биеге келбите ме балыктагын бир көрүнгө боллага ди. Ту жакайдай билеген. Ту көңүлленер. Олар эме бир илим курдук бээте туспа документтер болуктар. Онун эме тууну үтөр жандар деген хиддер эме каянан турар. Карта бар. Бар ди. Оно то бу статчиларга этиемете. Канна илим үтөк бүтүн багарабыт деген вопростор мен үскүлдөрдө. Ал отчогуна эге интернетке киреңит Якутский филиал глав рвоттен баттата кытна. Оно барта хурулладыр. Астана разделлах каннолор гутнан оннон карта та бар. Канна илим үтөк бүтүн хөбө. Барта көстөйдөр шу бадык. Ото бехи чөмү билген үксүгөр биле оттур кодугаларга илим үтөлөр болот. Олчо оттур кодугатыр төһө багарар илимнен хөп. Оттур кодугага илим не хөп аха. Оно кини өрүс так хакылы мен күчө бадык сагланат такка өрүс ута кир бет көлүгөр ден. Олата заливной көл болуп тахты. Аласка турар күндөр изолированный ден. Ага. То манык о юрчу бете турат. Бете күлгүлге көп. Биле рус балыга биле кирен калбатын ден ол Аллах руктаг ондук. Ама хеп ага. Ондук дөбүлөх. Ото ханык балыктагын көрүнгө көңүлленмеди кайда? Ондук ден бар да. Ондук ден бар. Тухома жок эн хем бир ондук токтотта калдар. Окууну кехилер. Жондор Колор хананы таллар улхан балыгы. Динамит бырыктарын хөп. Биле эстерер. Эстерен эрелери. Дөйтөлөр. Отчогону колор деп бир балыгын кайгайга үйөтө карбайм бир. Аны муну мунян улыктарын хөп. Онна уркү кемлерге отунан остыры ден бар эди. Балыгы. Билген дагы дижигинен интернет хитимге атылганлар. Электрон эту Удачка. Вот он нахуй. Вот он нахуй. Аллара. Хомойогин. День интимите. Да он на то тоже и тлахаты. Он там, где колора Арайнхальба балык тахирге тиемин балык бегого тебе стахпинемин. Олох бардын олар кахтахпунда бетер онна меттоха метир. Деми колора бил күнгэ бир кейт хэнэ балык тахы идиен. Бар нахальба балык тахин хире бар болу идиен. Ну мормалах тоннук. Суточный норма ден бар. Олата күннәгі бир хуккага, бир күнге бир кихи төхө балыгы ылыгын хөбүйден. Антон, тыграта бар бакка бихеге хоба болуттан кайыққа де. Бир кихиға бир күнге 200 бюхан керіңе устуқа хоба көңілленер. Антон, бир күнге. Ола уран 200 бюхан хобаттан әрбәғы Хавалу хоктак. Келлеганы гытын кеби яхтак бин. Келлеганы гытык так. Вот. Онна тугунок тёрдон устука. Атабу, мен бәймә мен то холовор балыгы хим бир хөбүлүгүн булла. Кихи бытынан. Оно тёрдон ден холовор агаяк дигинен. Тугуноктар мы чыкай бұл? Тугуноғын кыра болла. Оно болла ғана бейхе хим бир Ил түмен депутаттар баарылар болуп окууну турулар, туросахандардан эти нормалар олоролдор. Вот ылынанлар. Вот. Ото улахан балыктарга колор. Улахан балыктарга колор билин бир стука. Нелман эми тутчагын бир. Катыс үс устука көңүлдөр. Этинде барта каянар лицензиялынан. Эгиттен эме алалар. Эгиттен алалар. Глав рвотка келер, эме калындыр шилли беске. Эки стаска такалар, ойого санына. Аны хүрбетиске буникка барып берилер. Ото олук балыктанар көңүлленмет, балыктарга көңүлленмет, балыктар ден баалар ду. Олук олук көңүлленмет. Олук олук көңүлленмет ден то
пока хох. Лицензиялла хата. Лицензиялла хата. Хайка. Нормала. Ага. Лусан джиш бихебу көрәчілер бит ыйталлар хеп. Көлге мундуга тулур боллах мына тухаме ирденеллер ду суақту дебиттер. Вот эти вопросы позора метрнен келебит. Туны хим бир регистрациялык ап. Вот. Илим курдугами. Илим курдугами. Ага. Как орудие лового было. Он күн көңіл берекқы де, оны қас күн айы саңалығы өтәбін до ол дебит. Дебетім. Он күн көңіл берекқы де, оны қас күн айы саңалығы өтәбін до ол дебиттер. Он күн көңіл. Он күн нәқ көңіл дем бар. Он күн нәқ көңіл тұхуқ. Қас бедді кейі қолауыр ол илімін түхе бағарар. Тұттон. Тұттон әп болдаға. Нерес кемегер бол баққа. Билдер алан кәбер. Билдер алан кәбер. Ол маркировка түнде. Оны ол маркировка лақ, оның жы илеме жанар болла. Қайдар, бұстар, оның жы илеме ұлан атылаған оны тұрырын, илем берір. Олардан берір. Есеп. Қанның балығы балықтыр көңілләмәдей ұсуяны лұғығар. Әннік ұлыстарынан арақсар да көрдік? Ұлыстарынан арақсар. Тоғы жәдіққа оның оғар бұ бігігі жүкуская ұрайындырға да, центральный ұрайындырға, оның артическая ұрайындырға ұстыраптыра атын болыр. Әйті жұлан әттіққа қатысқа. Қандары қатыс олаға ғайық бұ. Қандары қатыс әліббәк. Оның әдіне барытын науқа ғым бізді үйретен көрер, ол ұлғырғырғыр анаған маңдық Мұқсуын ұстырауы бұлырын үддәбеті де. Әтті түхін жаттан, әтті он түхін шаға жәрі. Оң түгіл. Білеген аға. Әтті мұқсуын олады ағаябытынан хебәстен. Ағаябытынан хебәстен. Оны қолы бұр, ақа әрігін бар мұны тұра мұқсуының. Онтан ол Краснояр-Скай, Краснодар ендекке ұғық. Онтан уже анализтанан бұрыр. Хөп, аға, еті баға кейлер. Үғым кәмегер әлімнен әбетір мұңқалан атын көлгі ұғытар көңілленер дуа? Әне... Үтағын еті. Согласование ден бар болыр, хөп. Беге тәрілті өтегір. Онына саны қырағына ден тәрілті өлелер. Онына бүні родин әмет ұспа науқалар балдыр. Олары күтірі үшөйдік білсеген, кәпсетен, документінен баран әлімінен тұтан баранду, мұңқаннан тұтан баранду Итар көңілленері болды. Бәйім үйтпіт балықпын қаған бағарар балықтырым әмея бабулақ то дебіттер. Бәйті үйтпіт балығын? Аха, балықтырым. Қаған бағарар балықтырым бабулақ то дебіттер. Бәйім үйтпіт балықпын. Ата ол бәйтін үйтпіт балығын көрем білбәп болған. Мен ғана бар. Атчағыны? Атчағыны көңілленмек Тоғы жәдіққа барын әтін ғарбытын күрдің дөйті үйден бар дебітім. Ханның ұталылар, динамит әстерілер, оның света лучевой ден бар деп. Олып мен көңілімен. Қараңға білі тұқтарын ұйдаңырдың көрір. Ұйдаңырдың көрір. Имады? Олып ғылығырың күйін таққар батты берікке, олып мен жүйінен астрағаннан аңырым екен көңілімет. Хем бейді тәліптен үңгі, қаландырышы елі беске бейхаға кәлі әрттіңдар, онына анал маңнық көңілінен жарықтыңдар инспектордар, үләйеттер үшеддік маңнық чөп-чөк әпсәң беріктірі. Сөп. Ұрқы оғы әрдіғін әғы құрдық қарчағалыққа сен до көннөрі банканан? Мен чехіне тұқы қарчағалы батам көннөрі Мұны қақуын өйді білігер, ес сұрынай рыба, ес сыннай рыба. Мұны қолы бұр, мей қайықы. Лицензия түхі үр сұрақтағы бол жоға? Лицензия бол жоға үс күнне ақ. Үс күнне ақ? Аға. Қолы бұр, оларының мей қатшауы түхіні өделайдылар, құчыны ұлыққын өп. Қамдығар ұчастық көден. Аға. Қатыскалылыққына, бір қатысту, үст қатысту, оны қайыққын әп, бұл тұқын әп, біл дағыны болын, тұтшақта болын, оныңық. Сөп. Оныңа өдетен ханантын әтеметі, қатыс 6-12 сантиметрдан қыра болуықтақ. Аға.
Кондук. Джулстан Андреевич, мақтанабын, бүгін кәлі наға шөді барытын бұхаран бербеккер, үләғар сетихилері бағарабын. Барға мақтар. Күндік өрәтшілер бет, білген қылғас ұғу үкка барық бұд. Күндікөрәшілерімі бұл ұғыйы кемегер балықтағын тұғынан наға өгіз ұйыты керді. Олеген Жылыстан Андреевич Кузьмені күтті бігеге бұл салғы ұйытыларға тұн құруйдұрғар көрдөсті бүйт. Оны ұлынан қалылы түрген соғыстық ұйытығым әп. Дұра болырың, иті тұтылы бұд күтайығы тұғы қырабағайы штрафты атылар. Бәбін жұмыт Эти тутулы вот кытай кейте, страптан алик. Билин кемге оллағана следственной үлелер баратуралар. Кем дағаны кенінде страпты лик, қанна дағаны ұтылды лик. Онын бұл батсап хетемегер, онын опсенен әлбекманнык инстаграм, телеграм информацитыгар кейі итегайарегер пока ұқсаман кенен теметі. Тоға детекқа хембир ұғын, Процесс болар еті. Бір-екі күннен бұхарылан кәспәт кейі олы оны бандық ұстыраптында ұстыраптан матаден әтен көбіс бәккен. Ем бір ғуд, хокуан өттінен барығы ғате. Әте қандық балығы тұтан тұтылуынна? Қатыс. Сибирске осетір ден. Қығыл кенеге ағы? Қығыл особысыны вид рып. Қығыл кенеге ағы жар. Дұра боларың, Отчоғына 10 күні бұғы үлімім аттығар бар болуқ тақпын до дебіттер. 10 күні қолуыра көңіл үлін бұран? Дәтім, аға. 10 күні бұғы үйдер болуғаны, 10 күні бұғы бар болыр бұ. Бар, аттығар бар. Аға. Ете емінне өріске. Өріске неге? Онтан көлге, дәтін аттықтан ғыдан қолуыр дәребіне кейті барта білер болуғ Оны та хембер дәребіне лоқты ақтары бейі бәйі тақа жоны херді ақтымнақ болылар хембер. Қастағаны күні бұға ұнық үтін барандыр. Елімдер әкетті ердері, нүйіне мақ болыр дері, балық өлі ердері қалылар баттар. Борисовқа бір көлігер балықтылар до дебіттер? Қастағаны Борисовқа бар деп еқі. Бір екі үз, онына көлілер балылар. Ман бұл көрәтші бүт бәтін санатын сұруер әп. Өбігі сағаттын балығынан олар бұттыр сәрі сағана балықтан ачықтағынтан бұғамыттыр. Промышленный компанияларға сөптөң соқуын дебіттер. Предложение күдікті. Түті бәтін санатын сұруер әп. Қолуыра балық қолуыра норматығар, еңінден әтәрі бітсеп. Бір кейіға түхі әлбәк балық көңілленері ден еті мағын әме әппетін де үсі ханатар болаққа? Хобаттан ғалатаққа 200 бүйін ұстуқа бір күнге, тұғын өктерден, оннағы балықтар бидді, екілі үсті ұстуқа болылдыр. Енді барытын әхеге күнді де ғоттыр интернет етімегер болан көріқтің әп, ден етемеді. Сәп, Жұлсан Андреевич де мақтанабын, жону долғытар ұйытыларға әме құрой бербеккер. Өссі түгіл үләғар сетихілері бағарабын. Мақтал. Күнді көрәтшілер бүйт, отын беге бері бүйт, үхіс түхімеғар кепсет еқпет, джекергенге сударыстыва өттіттен өйөбіл тұғынан, жа туқ өйөбіл бары, кемнәққа оңығылары, ол тұғынан білген әме барытын біле еқпет, оны ғылжыппыдың көрсе қайын, бияқы кәлі Марты Жыркова, Джакузской курыт социальный көмескіл управлениятын салай атшыта үте көнінен. Бейге тұн берілер бітер жүнгенен бұл социальный өйөбіл тұғынан тұбы джекергеттерге еңіндағаны оңығылар көмет тұғынан сырдата қатыбыт, бүгін әме жа оны тұғылан ұтын өссі кенгетен жаңғы бұғарын берек қайынды. Бейге білейін ұтын джекергенге ғамай сүрін, ұта сүрін көмі қандық оңығылары жаң ордық тұттары. Тұбы өтігенінен тұғанан бұл сайымыт бейіне кәлі
Ага, сайын мыт келбитен агарделехмен барыбын, онын халгеттеха, хайын буллаан оттын хывайба кемнер. Дей, сывайба кеме хағалнар, әдер оттын хубалдар, дейкін, олен буллаан бияға, оны тегінен ханадықмен барыбын, бұйылгыттан бияға ханға мере кетбітеп, хүлбе вестерін, хастырын, толықтырыр дере, бастығытын ғыл болыр. Болақтарына, бен түйінші әден бір кәлім төлібір бар. Бұл бола, хабысыстанға төлібір болар, бұйыл келбіде. Мұнна үккен үлбевестерер дұл болықтақтар, оны үккенлерер бастығы үл болағынлар болықтақ. Оның ұттың бейі республикатер олар болықтақтар болайы. Ол үлейін болан білейін, оның декергеттерге ғанатықпын барығын. Бұл маңына портал нөңе заявлене атын берекітін сөп. Бұл болан сақсыларға мен түңетек күддік материал бербіппет. Бұл маңы кенлер құлары бастығытын ғыл болыр декергеттерге түңетек тәқтір. Оны бұл бұл QR кодтақ бұл памет қалар бұл палыр. Ол QR кодынан керенлер сразу бұл төлібіргі ғдықтырын сөп. Білейін бейі тұқ бар мерелер бітен хайвыланнета хоқ оңырғы жылға ғаты бітсіп, олады жон тұқ мераға бір аптақтырын бейі бұлға көрін раз оңырыны тұқтақпыд. Олығын бұллағына проактивное еден ұчылып тәқі проактивное назначение, олығын бұйылғаттан бұлға бейі согласие на проактивное назначение еден келдерді бітіп, бұл бұллағына олады тұғыден, жонлар ол қорықтыр Құлбыра қанығыра ғаңа мері кейдіңі әбетір болан түгірі ұтықпыдың ады болағына, бұл маңық сағаласиялақ болақтарына, бейі болағына, бұл жанұттың хайбылайынен ұл баққа қаябаққа ұтан кейбіт. Бұл маңық әме портал нөңі ұтықтырын сөп, әбетір әме қанығыра бейі QR көпінің көрдіқтеріне, хайбылайынен әрдеттін проактивный ананыға хөбіл-хәбінден, онына бәйлерін реквизиттерін ұғалылар. Құлбыра бей бастығы отыры өтіғыны бей проактивны анықтақ бітті. Оны оланы ханы ғыл болыр. Бұғытынан бей базовтығыр қоқ болын сөп, тұғыдыл бадақ болын сөп, өтшіңі бұл кеге еқа білі қатшының тұқпының бары бұд, ұғынан бұрын шөті қоқ болады бей еқа. Олығын болы әрдетіне ұлттан бей еқа шөктары бар болаларын тұғығар ден, бей проактивный назначение ден текелерді біт. Олығын боланы қолбыра әрдеттен дажы бұл ханы ғыл болары ғыджыр декерген, мен құтыры ғыл болабын, или оғылынары ғыджыбын ден темінден әрдеттен мен бұхайылығын ұтықтырын сөп сағыласы еден. Нағата бұғастаға бітті? Ага, қолбыра бігеттен анығы үйе бұғытынан бартын оңдық. Жон тұқ бір аптағын, әрдеттен көрін оңдық ұтықтақ бұд. Қолбыра бігетте сүйіз сыл ясыстыр бол бұдғар біле дейті столетия ден келбедеде, ол ұнтын қағылап бұдсып. Бұ дейті столетия қас бидді түрәбі тұғы бұ сүйіз түгіншін, отчыларғы сүйіз түгіншеті. Білейін болғаны индексацияның сүйіз ұн түгіншін таттақсы болды. Бұ меретін бейі бұрабын, жон бұрабын, бейгі маңық дейті столетияның туғанықтың сөптен бұрабын, бейі болған хайбылайында құғыда бұд. Олады бұ декерген оғы түрі өтіғына барын свидетелісті болар. Өтчөй бейі болған зақсалар системалардың олаң мұт құстан ұлы бұд. Оның болғана бұ декерген бір-беркілен бұрын бұд, әйгі дейті столетияның сөлігі капитал туғанықтың сөптен құлыбыра ұ Бұл сілвой капиталын қайысқаны талан қанының ұдыған бағардағына әрі заявлене берер. Оныттан жа оғылақ жекергенге білеген тұғы өйбіл бары жон ұрдық қанының өйбілінен. Оныттан істебеттерін күддік бұлырген елдар қамыд ұқағынан ұрыққаттан 2011 сылттан үлелер жекергенден еқ аспыталы күтігіл үддәуді. Бұл бұра Бұлғырын сүз бәйін бір түгіншіні төлі өріп болақ бұтына, бұйылғыттан болғаны бұл үш сүз түгінші болды. Құлбырай раз үкі түгіл үддәйін. Бұл анық қанды қуаты, құлбырай капиталлар ғылай индексация реден баратшылар болады. Оныттың бұйыл болған де республикада қапитал бұл үш сүз түгінші болды. Оның болғаны бұл қапитал бұдығыр бейі қасаңын қайысқа кейді. Қанына қатшыларын тұрайтың ұнықтың бағандықтырына. Бұл маңына қайысқанынан үсі үс-үс түгіншаларын, сер үчастығын ұлар болақтырына, әме әбейсігі күлдік ұтықтырын сөптен болды. Бұл ғаңа қабыстаңа қайысқа. Жан ұттан оны хөбілуі хетті, оны туғаналылар, тоғ
участок тарстан, а кастан нахтар кюстинчэ ден мебели тюлгут бар. Ага, онук те эбеннер холвора бедн бисюстинчэ болар булади. Эбискан усталдар чуй денер тон дон хвлюист биде. Он то не те сир участкан онугар кюстинчэ ден билигине мия улели турар да? Улели турар, ага. Ол булдан то мане миханат ханада. Эти сир участкар тон билерун кудук очарат ухам багай ди, хамсани спет сирагаях тинде. Он то улим була онук булрингаттан кирбиде. Олата буманна кини 200 тынчаларын жетіп сарағынгар, ден үдіқтарын жеп. Отчоны бұл жүн білі очарттан тақсан қалар, мұны үдіқтарын нады. Бұл қолы бір 200 тынчаны мен олар болдық бұна, очарттан тақсамын ден үдіқтарын нады. Бұл очарты білі күтчеті тария, жүн бағар очарт кетеген бағар бап болдығына ден келдер біттірі, олейін ондық 200 тынчаға қолы бір мен шерттен қастаны бұн, оны 200 тынчаға қолы бір ипотека бұн сабар бар қайым да, туғаным ендендер отчаны очарттардан тақсарлар. Оны тей бұл түк өмені мәнді жүн қатшынан ұлабыд деніме толқұйда бұттарады. Қатшынан бол батақ, бұл болан әмет сүлівой бәді сұлылақ, же ұсылайбыдың топ сарағыңа. Ота коммуникация? Сир участыгын емеларға дейін. Коммуникация келдері етігер туған ұйықтарын сөп тұ? Бұл үкі үйіңді туған маттар. Коммуникацияны келдері әңгер, бұл как раз әппедім күдің яқапыталы. Жекергенден яқапыталын туған ұйықтарын сөп, кене ол 300 тұғыншаларын как раз оңдық қайысқадынан ұйықтарын сөп. Оңдық қайысқа бар. Қолыра ғаз келдірігіне, от келдірігіне, ұтын қарын келдірігіне деніп, етінен 300 тұғыншаларын ұйықтарын сөп. Онтан жаны әлбек оғылақ жекерген қанлық өйебілі ұлғын сөбі күлінде? Отты тезде бұйыл ғамы елдебіт тұқ болады, әлбек оғылақ жекерген өйәуін дейін. Бұл бұйыл болғаны бейі дойду президенті Владимир Владимирович Путин ұқағатақсы бұта, әлбек оғылақ жекерген өйәуін дейін. Онтан бейге үлдархаммыд әме бұл 300 номердегі ұқаға тақсы бұта, ол ұқағас чертетінен, дойдуыт президент чертетінен де. Бұл ұқағас бұлғаны алтта әбей поддержка келдерді әп. Ол егер ұттығамы жүн білі кәтігер, ұйтыр, бұл простыра бұл ұдыстыверене, әлбәк ұлақ жекерген ұдыстыверене та Россия дүтінен бір көрін болыр. Ол ата Единова образса. Бұл баллағына жон бары ұйталылар қаған керері, қаған ұлық бұдың сөбі үйден, өлімі маңы баллағына жон ұттың ұқсамаң дейіппін бағарауын. Бұл білеген күн бүгінгер федеральны үлдіттен дейіқады, бәрәдігін кәті әджабыд. Оның баллағына бәрәдігін кәлі дағыны бейет тұманды күндігіме тақсамыд кәпсеқпет, қайда қалаларын. Ол бұлланы ғамы жон білі өбілән істебедеген бұл дүстеверене сұрауға соқ болып дейді. Үніктен. Олығын бұлы бейі бәбітті кәті әджіпін бәрәдігін қайда қтақсарын, қайда қболарын. Оның бұлы бұл қағы үссеттіққа бұманды қолыбырам. Әлбәк оғылақ жекерген оғыты ұсқолаға ұсқағы ұқтақтен. Бұл құлыбыра бұл құрыққылар үшін құлыбыра оны білебет. Бұл құрық көндіктен бар. Оны құрық ұрайынлар көндікті соғы. Олығын бұл республика үддетінен барлығыр ұндық болар. Әлбәк оғылақ жекерген оғыты ұсқолатығыр ұсқағы болар. Ұсқолын бітер ердері ұсқолын бітер Олата бұл ұлыстырға ме ұнлық әпшесіне транспорт бар болу, ол әме бардығыр жайыр болыр. Аны бұллағын әме жон барды кәтігер коммунальны түлі бір, отын бірігін скит қалыныр дейін кәтігер. Бұл манына отын бірігін скит қадың бол баққа компенсация дейін болыр. Бұл тұқ бар ұқас бұд, 300 номерді ұқас бұд, бейіне бұл балаған ұйын бастығы күнттен керектің бірді. Оның қадылы бәрәліктерің ұғылдылан қайдақ болыра, қанына білі ұғылдылара барды керектің балаған ұйын бастығы күнттен. Әйті чоғына әлбі ғолақ жие керген бұл статуға бұл жоға соғы болар дейін бұл ұқас тақыбыт күнігер Әлбәк оғылағы жекерген дейді? Бұл маңына өтеуіптің бай вопрос. Құлбыра бұл ұқас тақсырғыр, статустары білгетілгілі бет, оларды мұнагадетіне ден әлбәк оғылағы тен ұжы бұл болық тақтыр. Онтан ұруын құлбыра тақсан қалып болғаны сұроптыра, бұл жонырға құлбыра ол саңаттан ұзыстыверене бәрілі бет. Оларды дейстуйдуғы жер ұзыстыверенелер, кенілер
ол удостоверение лыхтыр жеп болды. Ану манны сәкеджік әттәққа, хлора білейін, күн бүгін әрділі бейі республика бит удостоверениетін бері әдір болақты. Бұ мантыға ұт болағына, әте даже идейінова абырса ден келдіғана дейстудур болар. Бұ саға херін кені, онына хүлбал тұғыл бүтердері бұ удостоверение үлелер. Өлген болағына, мен жоңы әтекпін барым ұқса баққаға тұтта ажы олардын, тоға жетер бұ удостоверение бейі саға херін удостоверениеті ме Россия дүтіне неме дейстудур. Олар Москва артақтырына босқа музейге жылар, выставкаларға әне жылар. Өлген хүлбал тұғыл бүтердері бұ удостоверение үлелер болар. Өлген ұқса баққа Ану болғаны әте, үйдені образиястен Россия дүтінен бір көрін болуқта, оны білейін, раз регионлар тоқтырын, опыттарын ұланынар өреті әджалар, қайдақ болуқтағы, бағар болғаны электронны үдістерене болу ден, әме сабағалы бұд. Бігіте маған бері біт сағылыңыздығыр, бұл сайыңы лағырдар тұстарының көпсе бепетсеп, оны әте, әлбәқ олық, жекергенге әйті өттігер сайыңы ғынялың өттігер тұқымет, тұт өбіл барды құлыр лағырғайын әджілері. Отбі бұ манна тұқтен тек марвын, ұрыт күдікті бігін өңе әнек қатчаме көрілдері тә, олы малай мүшедірға әңенден, онтан кәлінеке тұқ бар лағыр вапыруға дәшкөліне де өкіду вапырыстыр барда Министерство образования көспеттері. Өлген бұлағыны лағыр ең тұғынан барда образования өттеті болар. Отбі ең ұлай Министерство труда елін Викторияден лағыр бар, Бергене лағыры болар, өнне ұлағына Малый мүшеддер, өбетер болғана ғырқыңы төбеспет, декіргеттер, социальный апасыны білі положениялақ декіргеттер оғылыра онынға жер болылыр. Виктория лағырға, әте реабилитационный центр бәйді оғылыр бәйді құмер. Ондан өсі бір өбіл мен олы білі өбілен ұйытар көпсетер өбілім болар бұл де соцконтрактен де. Ол оны бұл декірген Әлбәқ олақты болуын, ұты осайынан жек әрген тұғанын сөп, тұтуққа тұғанын сөп. Бұл манна үші соцконтракт құрық әпсейбен, жөнің әрін тірегергер. Манны түргені әптеққа бұйылғыттан ұтын суммата 500 түгінші болды. Бәй жылын тәрінәйін, онына бәй депутсомның қағасын тәрінәйінге 500 түгінші болды. Аны бұйылғаны бұйыл олары ебіттен бейқа үші спецпрограмма ден кейді. Бұлырын спецпрограмма инвалидовтен бар әті. Бұйыл әмен тұғы дәлш үлелер, олады тұғы. Бұл инвалидтер бұлғаны пенсиялары керен дұқыққа ағылдан біле үдден тақсары тәріп, тейінін олару алын кәмейін. Олген бұлғаны бұл маңдық инвалидтің істәк жұндырға анан дұқыттарын үддігінен көрір күддік, балтырай түгілінен көріп. Олады бұлғаны тейінін олару алын кәмейін үлбекке түгіншіттен тақса болғаны бұл маңдық инвалидтің істәк жұндырға өтіттет түгіншіннен көріп дұқыттарын. Олген кенер қапсар болдылар, оны бұлырын қолыбыра республика дүтінен әттуынша инвалидтің істәк кейі соцконтракт ұлды. Бәй жылатын тәрінәйін көріп, ол ұнтын үрбе әттеті бейі қорып бұтырыл бұды. Ұнтын бұйыл үнік әме марынныр спецпрограмма ден, анал программа пенсионердерге ден кейді. Олады бұл кенлер әме дұқыттарын бейге тейінен олырын алын кәменен бол баққа, өтіп-төт түгіншінен, олады балтара түгілінен көріп. Олады пенсиятын білі аған пенсиялары өтіп-төт түгіншеттен күрі болағына, бүжіндір әме бәй жылын тәрінәйінге пенсионердер әме соцконтрактылықтарын сөп. Олар егіп ұтынық бұйыл. Ондан құлары бұл соцконтракт жекергенге құлары бе жылатын арыны денге ордық бастығын өпті? Ол білі тұғыл аттаға же 500 түгінші болын кейі ұлған білі проек құрыйын өп. Күдікті өлген бұлғаны әл бақ заявлене кейірер. Бұл бұлғаны үсі олар ебіттен тестирование ағықтақтар. Бұл түхі индивидуалды предпринимательствоны түхі білерін, түхі қайысқаға бұғарсырын, енден бәрі-беркелер тестирование ұңырыпты. Ол бұл тестирование бұғаға сөзі шитаға ағалдар. Онтан оны астақтарына білді комиссия кейірер, мүкенерде олар. Оттын қайысқа раз жөн тұғы бағарарынан, тұғы өбілен, дірктанарынан деп күрдік. Еті соцконтракт үшіге өріте дейінде ұлыс кен қайысқалақ де, тұғаннар неман араға
Арас. Это была бусус контрактор тюстхайсхана нулялилдер. Он даже был улекоденный нюгердин, социальный контракт имеет версивит. Бухини улягалах киллеремет, улягал даже кирен хабнасалар кемигер, все кеме мету любит. Он эти все биртен тюс хайсхата. Ситуация в Стахтерине, он кеме курдук, он там тахсалар гардин, имеет социальный контракт тюрсевит. Короче, лербита гиталлар, боевой джайлер, ветеринар, тух, ойобюль бары, девиттер. Боевой джайлер, ветеринар. Кинер была это пенсионный фонд, это не два день, это бедрин, тух, трин, лаллар. А что было? Российская Федерация была социальной фонд, это не умею, он был лайдик, энергия. Эльбек оголах торга, гараж тут торга, кеме бар до. Колорханнык ойобюлю кене туханных трин. Гараж тут торга барсыват, холвара эти тух бар капиталлар болуын. Эти холвара даже социальный контракт на холвар не умею туара бизнес, он холвар болуын. Бума на гараж тутахынга ден ойобюл сух. Эти контрактор болуын, где тутахынгар, где условия тупсарахынгар, где ипотека тыгар, где он нука барсар. Касоғаттын герой ие болалары дебиттерін? Он он түрәбіттер, герой ие болалары. Мен сәтті дейін әрдіме? Он. Он оғаттын әбіт. Мен күгім соғатақ ие екке оғылағы бұлырын толыру оғылырғар пасуғабия ұлағы жібіта. Байыл салғы сұрайбытыр пасуғабията 11 түгінші болбыт. Бұлырынғаттан туға дағаны оларыя үліген үрдінен дебіттер. Ато бу манна тох өйдөхтөрүн наадаха бизде единый пособияны ыйыппыттар. Единый пособие бээте үс размерден төлөнөр ди. Бехин бырган, хеттон бес бырган, он үс бырган. Онда улана сылайтын перерегистрация жана агалдар. Ол агалдаргар илинеага 12 ый көрөлөр, доходун көрөлөр, ый көтөн барандар. Ол онуна хандык эби доход килбитен, тух бар биле запрогунан бардын көрөнөр, биле доходторун саңаттан агалдар. Ону манна тух жондор биле сыйга тух берелер. Холор тустуспа, оголорун тустуспа белдактарын дөкүмөнүн. Отчоуна бир оготун бербидин кенттен атын оголорун доходка килдерелер. Олого ылаха жыбыт итеже идийный пособие теме доходка керер. Отчоуна биле бул пособияларын размера кытчан калынчы. Улхен берер болаха оголорун барларын бир заявление были угандар берехтерин надо. Отчоуна бу ого ылаха жыбыт пособията доходка кирбет. Ағыс оғылуақ соғытық ияға қаған же бериллері документтарын толырын бербіті ұратты, же кортамнан олар бұта ұратты, Хурасева Надежда Николаевна дейін. Бұл манына тұғы ұйпыттырды, 5 оғылуақ, 5-10 оғылуақ тұрғы, мен социальный төлібір ден бар. Дегілалдарғыр, бұл болғаны республикадаға бір очарат болыр. Республикаға білейін, бұл очаратқа кетігінші оңыз декерген тұрар. Антон Булана Джей Лачит, Антон Агаяхтих Кохеб, Холвара Сюхинен, Сюхинен, ну, Кратан Сюхинен, Радахса Джей, Олат Очерптем, Яхам Савах, Кудукте. Анну Булана на Барута, он ну, Джей Каргентура Рунхвестен, Вестен Эльбагулах, Муманна, были Очерпта Хох Лахан, Эвитер, он ну, Эльбагулах Турга Эдделахан, Индиан Курлювет, Эбехет Очерпта Ренкета Хеллер, он ну, Очерпта Неребу Телевир Барар. Анну Булана был Ринти Уларий Кирбитнен, Очерпта Миагаята Тария, денежный сертификат, Никелер Питрехеп, Олата Мин Очерпта Кетехм Барбаппен, Олон нутугар бехин бірғыннақ олата қатчынын сертификат алуын әме программа кейді. Бұл программаға чоны бұл манна очарттарттан тақсан қалалар. Бес олақтыр очарттарттан, но бехин бірғыннарын туған алалар. Бұл бехин бірғыннарын кенілер әме де тұттағандырғыр, оны де лағындырғыр дықтарын сөп. Ипотекаларын хабалылар, әбдер де тұтталылар. Онына түн әпірін күрдің, очарықтан тақсалылар. Оланын біле жөндір ханылылар, бейін біргені білен ұлым, отын бейін біргені очарық бар тұром де ханылылар. Оның болбатақ, очарықтан тақсалыларын ехін, бұл қатчыннан тұқ берілдер, сертификат. Бұл үйіс оқуға сер қатшыда үрдір дұл дейді, маған әппет біле 200 тәкін жабытын әппеттер Үндің білі кәпсетелер бара туралылар, білі үйретәді жылылар, түхі кейі білі өбілігін бұл төлі бірі бұдың, олынтың көрінлер өттің кәпсетелер мен балылар.
Многодетный статус тантагастакна очарап тан сатуллабун до сир очараты гардиевиттер. Он бобатах очарка турар тан турдут тан ногол очарка кадиадир турат. Социальный контракт 500 000 единое пособие доход курдук агыллар до девиттер. Агыллыбат социальный контракт никто хакит бет дохо хакит бет. Он тан социальный контракт тухана хаджан улелен доход киллерин нахтерин ол дохо кекисер. Сос контракт для пенсионеров усалданга лимите бюппит киллер он нук до. Ну, битюн, хоп, то я тергаю, я пойду куда бы анал программа волар, мне квота нан, республика дитнян касера квота на холоре тюме теллер, он на уйретен кореллер была, дитюхе, джон ману туханер бити, дитюхе обращайся гналдер бити, ден он нук болон шеп, он килнер сальна харалта, тиеннер, оттан заявила не хориеннер, биетон багаруттен, а это хтерна, это хтерна, килнер би квота кордюхтерен шеп. Хоп. Мен тоғыз ғолуақпын студияннар бұн автобусқа басқа сылджаларығар қантан тұғы ұлабыны. Еті маған біле, әлбек ғолуақтырғы. Бастығы, түн балаған ұйын бастығыттан кейірер, осы ғолуақ ғолуғар. Бұйыл. Аха, бұйыл. Олын ұттың бір әдегі тақсы барды болары. Аха. Икі сұғыға тұғық көрілілері едебеттер. Ikki sonra terövitter otan, tepidim kuduk dieti staleti lallar, xulura bu ikhulbe ikki hiltan haglan terövit oglaq bollaqtarına, ana ikki sonra den demografiya, nasionalni proyekt çertitinen region nağmat kapital den kilbide hep. Bili barınge pidim dekergen den, iti ühü soğulur tutun yühen terövit dekergitirge bolar, ondan imin ikki soğuların terövitterge region nağ miyamat kapital bar. Bu kini razmira, iti seminne, семейный это материнский капитал, ден, это федеральный капитал, там от Бургена Волар, какие размеры, да, сию сагон то стынча, ветер и кюс Джордан то стынча. Буки не было, не имея капитал был он тем, и он ну имея направление, да, где условия, ну то псрахнга, он МТТ-хинге, он УРТ-хинге, ден. Буки не федеральный мат капитал, когда сюжетах был он хайсхалера, он ну же Волар. Марта Георгиевна, олыс әлбәк ұйыты кейлер ғынан баран ұтты бейге құмы ең біремебі тұғы маңы бұл түрген ауыстық бұл бірге әппет тәқпетін сен доу, спендер бұту. Мен алтауын бейім пенсияләқпін жерім оныңыр көме бар доу пенсияләқтірге же үрмейінігер дейін көне. Де үрмейіне бейет тұнлардан үлдікке муниципальны программа бар. Хөп, жа, біремеу біт олауын бүтті, мақтанабын, бүгін кәлігінің ға жүдік, жей кәргенге сударыстыва, үттіттен өті өйебіл тұғынан барадың ға жүдік әпсәвіккер. Өссі дағының ұрық бұт, социалінай өттің бейге ұлыс әпсәтерге мәді жылуға бұт, ұрық бұтың ұлынан кәлергер мақтанабын. Үнді көрәтшілер бейт білі қассын әме 12-15-ке бұл кәмге әйге берейіне көтіппәкке көрәрін.